So guys, good morning. Hatag na po tag sports luto guys. Congrats sa nakataya itong aking hatag na 349 guys, no? Bigil ko, sorry guys, wala naman akuan to. Kaya na delete to ba kay na akuan to guys na sanad. Restricted akong video to. So guys, karon na buntag atong suwain guys, no? Basta mo ko itong numero guys. Atong suwain guys, no? Sports luto net ito po guys, no? Ito po ay sports luto. So, hindi tayo ng luto dyan. Ito na po ating guide today. Ang ibigay ko sa inyo. So, congrats sa 394. Malas talaga, no? Hindi ko nabigay sa inyo kagabi. Kaya sobrang lakas ng ulan dito. So, good luck, guys. Nahirapan ako mag-video kasi umaulan, mahinang signal. Ito na po ang ating luto hearing today, guys. No, I hope ma-share itong video at mag-follow kayo sa aking Facebook page, Busto.tv. Salamat mga palangga, no? Ito na po yung aking guide today, guys. Luto hearing, no, mo ni atong guide karon adlaw guys, 3D luto. Okay. Hot guide, no. Hot guide today. So ang atong bisper guys 53 og 54, no. Og 52. So ini guys kung numero kuyaw ni guys, no. O mo ni mga numero kuyaw guys, no. Og atong matay ni guys 54 ni guys, 54 no. Mo ito yung bisper guide, no, bisper. Ating bisper karon, no. Pasensya na gapon guys, wala ko katag bisper. Bisper na to guys, ha. So number 1 guys nga hearing, mo ni 534 guys, target rumble, no. Target na lang bura guys, ha. Target rumble ni guys, ha. Uga po ni target ani, kamo ni bahala guys, no. Dili kining 3 dili ibalin na 4 diri, no. 5 dili bahin, no. Ana pag di tarada. So number 2 guys. Kung 52 ni guys, 925, no. 925 target rumble, no, number 2. Ang sigma ni man ko sa S4. Number 3 549, no, 549. 549 target rumble. So kana lang guys, no, akong mahatag nga sharing karong adlaw guys. I hope ma-share itong video guys. I hope maka-follow kayo at maka-like, maka-comment sa aking Facebook page, Boss.tv guys, no. Salamat sa pag bye po guys, no. Kayo baka mag triple 5 ito guys. Triple 5, no. Triple 5 po yan, ha. O baka pin natin guys, no. 935, no. So yan po guys, no, mga hearing today, no. Hinaanggal-anggal atong binibilugan, no. So yan po guys. Sa maabay lang guys, no. Sa maabay lang, no. Good luck sa tong lahat. I hope ma-share itong video guys at mag-follow kayo sa aking Facebook page, Boss.tv. Salamat guys. Bye bye and God bless everyone.